Ja, Frau Lager, wo warst denn du? Und die hammer bei Licht, oder? 264 das. Wobei, ich brauch grad vier Stück. Die klangen mir. Moment, der Oxstone. 190, Respekt. Und die Bäumchen. Nix is wachsen beim Reggae Sound. Nicke. Damit musst net länger beschallen. Dann wachsen's. Ja, die moosigen Fackeln. Ja, bitte, der Unterschied. Normale Fackel. Moosfackel. Ich glaub, die is dezenter, oder? Schon, oder? Ein bissel. Aber das bissel sollt mir klangen. Weil dann wirkt es net so aufdringlich. Hey, das. Macht ein bissel mehr her. Und bei Decken leuchtet wieder blau. Zur Abwechslung. Also Kumpel sagt er, das passt. Bei mir das passt. So, dann hätten wir jetzt. Machen wir Licht da. Da herausten. Vielleicht haben wir Blemme hier oder so. Ein Blemmekasten. Also, Boommerker, Blemme brauchen wir. Wie schaut denn der da aus? Obsidian. Bei der Mann, bevor es ans Eingemachte geht, muss ich erst einmal meinen Gang rum. Oh Scheiße. Der Gang nach drunten. Und den baust mer aus Stonefloor. Ich sag mal ja, oder? Und da einer zu, kann ich locker noch den Roten hernehmen, oder? Mehr roter Stein muss es sein. Da is mit dir da. Der stimmt ja aber nicht. Pass auf, meine Slopes hab ich. Mister Stone Floor. Stone Roof. Ja, könnte ma theoretisch als Decken nemme. Ja, pass uff, widder die Frage. Wo fangst mit de Decken an? Obi zu. Ja, des is gut. Uff der Höhen muss passen, oder? Un Stone Roof war gefragt. Braucht er 40? Wobei die langen. Un jede Menge brauch ich net viel. Un, langt des do drin? Oder wenn ich des so hom? Awwer schaut des net aus wie de Stone Wall? Is do en Unterschied? Stone Roof, Stone Wall. Ja, viel Unterschied is do net, schee. Der gleiche Stor. Außer dass der en Rand hat. Bumm, des loss ich so. Awwer ich sag do eens, des do unten könnt ma bissel großzügiger gestalten. Ja, pass uff, gsagt hammer, der rote Boden. Der Boden wollte rot sein. Mir hom do. Möcht ich widder mit Balken arbeiten. Gleich do en Balken setzen. Der Balken des Vertrauens. Passt immer. Net des? Un schaut immer gut aus. Bedeutet, die kimmt außer. Für die Mauer. Oder was do sunscht noch so einfallt. Do is so en Balken, oder? Un do müsst ma, oh Gott. Wie kimmt's dann ums Eck? Hat do wer en Plan? Moment. Natürlich hat er en Plan. Denn da kommt doch. Ja, doch hier. Und dann geht da wieder runter, oder? Und, Mann, taugt dir das? Bei der Bur, zunageln. Mit dem Stone Floor. Wobei, es kann doch schnell e bissl langweilig werden. Das heißt, da machst du mal en Bocken rein. Hey, das. Der wirkt ganz so trist. Am Licht erinnert. Bescheiden, oder? Und wie schaut denn aus? Hat er da en Schädel an? Nick, oder? Torbrenner, nick. Passt schon. Da der Balken. Und da drum, das sehen wir schon. Vielleicht auch hinten ein bisschen auslaufen lassen. Okay, Burm. Klangt das als Eingang zum Hauptbunker? Muss passen, oder? Ich mein, da kommt dann runter und dann bist du drinnen im Hauptbunker. Da kommt dann die Tür her. Bei der markiert is. Wobei, mit dem Klo nicht. Wobei, warte mal. Da muss man noch dreimal roten Stein her. Und da kommt die Tür her. Ja, die Sung. Da muss passen, oder? Allerdings mache ma des e bissel großzügiger. Hätt er vielleicht so. Do wieder Stone Floor. Geht des? Hopp, in die Eck, gell, wieder do einer. Und man dachte des. Du, sag mal, wie schaut denn aus? Hat so billige Türen. Eine billige Tür. Grad zum Markieren, gell? Hey, des is dann der Zugang zum Bunker. Der eigentliche. Nach dem ganzen Drumherum. Dann kannst aber do drunten, geht los mit do. Dann roten Stein do. Ja, Kruzifix, wart einmal. Des is bei die kreuz und quer, gell? Und der Boden im Bunker, des sehn ma schon, wo du hernimmst. Ich glaub, do brauche ma irgendwas Edles. Alter, des hammer gehabt. Wie hell is do? Passt, oder? Ja, do werd ich mal, oh Gott, des Elend oben. Wobei, wenn du die Deckung hast, dann hast du noch den Sieg. Dann is nimmer schlimm. Ja, vier Decken. Oder fünf? Ich glaub, ja, fünf, oder? Oder war des sogar sechs? Hammer fünf gehabt. Du auf sechs, ja gut. Ein Sonderplatzerl. Dann macht der Hund wieder fünf. Aber do sagt er, die Wände. Die müssen draußen. Pass auf, des macht ma so, gell? Do is Stone Floor. Do wieder Eckerl. Aber dieses Elend do. Was sagst du dazu? Oder möcht ich Kanten haben? Weil dann wird das hinausgehen. Geht das? Drei verdrahte Fackeln, damit es nicht ganz so finster ist. Aber die Kanten doch. So geht doch die Schiene aus, gell? Da sind wir da. Das doch. Halt, den bring ich doch in Ecken außer. Wie schaut denn dann aus? Die, wenn ich da links und rechts reinhau. Ihr Ecken, kommet. Die da oben. Oh Gott. Aber noch drunten, gell? Seht ihr das? Da geht der nimmer aus. Man müsste das dann so machen. Aber ist das schlecht, ja? Ich glaub, das geht da schön aus. Und was sagt jetzt? Aber da hast dann, nein, geht nicht. Da kriegt er den Balken her. Da Balken, da ist Tonflur. Dann passt das. Bällchen. Hier weg. Und zum Flur. Und die Herrschaften? Irgendwelche Klagen? Nix, gell? Ich mein, so pfenniggenau muss das eh nicht sein. So, dann hab ich grad noch die zwei Seiten, oder? Bei der Balken. Okay, da oben. Geht das? Ja, die Kohle. Brauchst die? Wahrscheinlich net, oder? Ich glaab, Kohle hat ma so viel. Damit konnt ich en ganzen Bunker bauen. Ballermann. Des war die linke beziehungsweise rechte Seite. Jetzt gibt do die annere Seite. Ja, Treppchen. Wo is die Luder? Bleiben mir do. Do is nochmal en Papagei. Brauchen wir mehr Licht oder was? Ja, do is ja relativ finster schun. Wenn du kee Lampe hast. Und da dazwischen. Bescheiden, oder? Wenn du do wieder rennst, wenn du mal vor dem Atomangriff flüchten musst, in den Bunker, dann rennt er über die Treppe runter und haut das Hirn rein. Dann bringt dir der Bunker nix mehr. Oder Mist, wart einmal. Wenn wir ein bissel tricksen, ha? Und, Mann, genug getrickst? Passt, oder? War ein hundsgemeiner Trick. Pass auf, du bleibst da. Ich weiß ja net. Jetzt werden wir da zwei Fenster reinmachen. Ja, das ist ein guter Plan. Zwei Eckchen von jeder Sorte. Da zwei, da zwei. So, wie kann das sein, dass das so finster ist? Du einer zu? Schon, oder? Was sagt jetzt? Etwas besser, oder? Ey, man, brennen kann er nix, oder? Würd mich wundern. Ja gut, die passt schon. Den da drunten kann ich auch lassen. Ja, hier Ecken und Kanten. Peter, do brauch ich jetzt. Ja, wo is dann des? So rum. Un do brauch ich, wart emol. Doch die anner. Die innere Ecke. Des. Die war gefragt. Ja, dann brauch ich. Oh, Scheiße. Dann geht des fix. Dann geht des so aus. Oder wenn ich, Moment. Bissje experimentieren. Nochmol zwei Ecken. Mol viere. Dann laaft des so aus. Wobei, die nervt mich. Aber kann mer du sagen, warum des net ausgeht? Nach Adam und Riese. Wobei, ich seh do, des war's. Do geht er aus, seht des? Denn dann hat des en sauberen Abschluss. Und do kannst ja den mache. Dann passt des. Und do könnt ma theoretisch zwei Fenster mache und dahinter irgendwas hinbauen. Was sagst du dazu? Vielleicht dahinter en kleiner Garten pflanzen, ha? Hey, pass auf, Mann. Do geht er neine. In den Bunker. En Setzling, der Bacon. Ich weiß net, ich brauch diesen Bacon noch. Auf jeden Fall sollt ma noch e paar Bagger mache. Ich hab zwar 10, aber die wern mer net lange. Oder e bissje ablade müssen die. Das bedeutet, ein gepflegter Sprung zurück ins Lager.